tuaj nrog lawv dob teb, nrog lawv dob teb tab sis mas ua yog kuv nkees ces kuv tsis thev ces kuv los mus ua su noj. Kuv los ua su noj ho lawv cov uas nkees me ntsis ces lawv ho ua, ho kuv nquag dhau ces kuv los mus ua su noj no na. Mus tuav qaub peb noj xwb kuv na. Thaj teb no ntxhab kawg, puag hauv ub los, tab sis mas lawv dob ces lawv cov nplej tseb xwb na ces lawv tsis xuas hlau nthua, lawv xuas liaj es hlais xwb, hlais ntoo xwb na. Lawv xuas hlais cov me nyuam liaj me me aiv ua hniav kaw coj mus hlais lub hauv paus ntoo, hlais kom ti ti av puag hauv los xwb ces yuav li ntawd xwb. Tuaj puag tom tsev tuaj mas sab tsis sab mas tuaj tsis tau li ho. Ntsia ntsia tau mas xyov ib chim yuav rov qab mus tsev mas yuav mus li cas lawm. Ntshe yuav mus ntog mus ntog ho mus tsis tau yuav. Tej no quav ntsuas nyob pawg lug tej no. Xyoo no mas thiaj los nrog lawv ua teb tiag tiag na xyoo no. Xyoo no mas los nrog Hmoob Nplog ua teb tiag tiag li lawm. Txhua xyoo mas lam hais tab sis xyoo los los tiag tiag los ua tiag tiag mas sab tiag tiag. Yog nyob tsis tau teb chaws Nplog li lawm. Los mus ua tsis tau teb. Lawv tej teb mas ntau tsis ntau mas ua tsis tau teb li lawm. Yus ib txwm yeej tsis tau ua teb zaug los li ces tsam no ces ua tsis tau teb li thiab os lawm.